Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah kaadde yidde o. Jiɗɗo yimɓe fof ndaɗa kadi ganda gonga o. Amin jetta Allah no feewi e no newnaniri min artude waɗande on yewtere mon lawol peewal. E jewte men ɗiɗi battidiɗe en jangino no Allah tagiri neɗɗo e mbaali mum. O tagiɓe gorko e debbo, manam o tagi Adama e Hawa. O loowi e mumen hakkille mbele aɓe mbawa andude Allah. O rokkiɓe ɓerɗe mbele aɓe mbawa yidde Allah. O resniɓe sago e bawɗe mbele aɓe mbawa suɓanade koye maɓɓe ɗoftade Allah walla ala. E yewtere men yawtude nde noon en jii no Allah waɗiri ngesa pattamlama to leydi Eden, naatni hen neɗɗo o hono Adama. Allah e nder moƴƴere mum rokkino Adama e Hawa hunde fof mbele aɓe mbawa wurde e deejere e kaddinema. Allah yidno ko neɗɗo anda ɗum, yiɗa ɗum, sujjana ɗum ha abada. Kono kadi en jiino Allah e nder anniya mum fawiri ƴewtindare hoybunde e yeeso neɗɗo mo tagno o. Bindi ɗi mbi Allah jomiraɗo o funni leɗɗe kewɗe ɗe nandani, belɗe yiide e ñamde, e lekki gurdam e hakkude ngesa ba, lekki gandal moƴƴere e gandal bonande. O yamiri neɗɗo o wi, aɗa wawi ñamde e leɗɗe ngesa ba fof, so wona lekki gandal moƴƴere e bonande ki woto ñaam e makki, sabu nde ñamɗa hen fof a mayat. Holko waɗi Allah ƴewtidiri noon Adama? Allah yinno ko hollirde to ɓernde Adama tolni. Neɗɗo mo Allah tagno o alano felore, alano bakkat, kono ɗum addananomo jogade yidde timmude walla jikku celluɗo. Wadde Allah ƴewtidori Adama ko ha anda to yidde mum tolni. Sinno Adama dartinoma ƴewtindare nde wasi bakkudinde, nde semminanno ɓernde mum, nde darna koyɗe mum. Sabu bindi ɗi mbi muñal ngal jibina neɗɗagal, neɗɗagal ngal jibina ɗamawu. Nden noon en jii e wonde Allah ƴewtindaki Adama mbele libde ɗum e bakkat. O ƴewtidirimo ko mbele barkindemo. Hono ni no bindi ɗi mbi malu wodani muñɗo ƴewtindare mum, ngati caggal ngal muñal ma jomum fiire lefol gurdam ngol Allah fodanno yiɗɓe mum ngol. Hande noon en jettima e simore tataɓere deftere lasli nde. Nden simore ina heewi mana no feewi, sabu ande holla en no bakkat naatiri e aduna he. So en paamide ma en gandu ko addani ɓernde neɗɗo o ñaade e negde, ko addani aduna o wiide del tampere e mette. Ma en puɗɗo kadi yiide e simore he ko Allah anniyino wadde mbele ina danda bakkodinoɓe ɓe. En jii no Adama e Hawa ngadino wonirde e nder ngesa Eden he, e no Allah rokkirno ɗumen hunde fof mbele ina belto. Kadi ɓurno hen welde fof ko ɗum ɗo. Allah e hoore mum ina hewno rewde e ngesa he, ina yewtida e Adama e Hawa. O waɗirno ɗum ko mbele jokkodiral belgal, luggal ina wona hakkunde makko e yimɓe ɓe o tagnoɓe. Kono noon bindi ɗi kolli en won goɗɗo gonnoɗo e nder ngesa Eden he. Bele oɗon gandi holi on goɗɗo? On goɗɗo ko gaño Allah o, manam Iblis walla seytane. Nde Allah tagata aduna o e ko woni e mum fof nde, seytane wonno ko e yebde. Nde Allah totata Adama yamirore fatunde e lekki gandinowi ko boni e ko moƴƴiki, seytane wonno ko e heɗade. O haɗani tan e yebde walla e heɗade. O wonno ko e fewjude feere no jiiɓiri dendagal golle Allah. Seytane anniyinoma tuufade neɗɗo mo Allah tagno o, mbele ina lutno Allah, bakkodina, maaya. Allah ina anduno anniya seytane fof, kono Adama e Hawa ala ko gandi hen. Waɗi ñalawma goto Adama e Hawa ngari dari e sara lekki ki Allah hanno ɗumen ki. Seytane ƴetti mbaadi baajol leydi, fuɗɗi yewtidde e maɓɓe. E aya gadano he bindi ɗi mbi ko baajol leydi ɓurno kullon ladde kono Allah jomiraɗo o wadno kon fof ƴoƴde. Ngol wi debbo o,
ko gonga tigi ko Allah wi woto on ñaam teɓɓite leɗɗe ngesa ba fof alay sago daroɗen ɗo seeɗa. holko waɗi seytaane ardi mbaydi baajol leydi? bindi ɗi peññinani en ko saabi ɗum. ɗi mbi ko baajol leydi ɓurno kullon ladde fof ƴoƴde. nde wonno seytaane ardani e adama e hawa no ngowla mawba mboɗewa coyi wi ɗumen: assalamu aleykum adama e hawa, ko min woni Iblis gaño Allah o. addimi ɗo hande ko tuufaade on haa luundoɗon Allah jom gurdam o, mbele oɗon kalko haa abada. wona noon seytaane gollorino. nden noon holno feeñaniri ɓe? o ƴettuno ko mbaadi tagore yonde moƴƴere, o suɓino ko baajol leydi, sabu e on jamanu hade bakkat nadde aduna ko baajol ɓurno kullon ladde fof ƴoƴde. haa joni seytaane ko noon wayi. o ɓornoto ko wutti huunde moƴƴere, ko ɗum woni ko bindi ɗi kaali. ɗi mbi hay seytaane ina ɓorno wutte maleyka annore. ko ɗum waɗi kadi Allah rentini en e konngol mum wi: ndeno ɗe annabaɓe fenoɓe ɓe gardata e mon kono baali ni, kono e goonga koɓe pobbi congoji. ko noon seytaane ƴettirno mbaadi baajol ko tuufotoɗo. ko ɗum kadi addanimo haaldude e hawa o woppi adama, sabu omo anduno ko rullinde hawa ɓuri weebde e rullinde adama. nde wonno omo anduno ko adama Allah haɗi lekkiki gila tagani taw hawa. kono hawane kay ina anduno hadde Allah nde, sabu adama haalaninomo. seytaane ina ƴoƴi no feewi, te ina anduno ko waɗata ko. joni noon dustoɗen e ko seytaane wi hawa ko. bindi ɗi mbi baajol leydi ngol wi debbo o: ko gonga tigi ko Allah wi woto on ñaam teɓɓite leɗɗe ngesa ba fof. mbele on nani no moƴƴi ko seytaane wi hawa ko? mbele ko gonga tigi Allah wi woto on ñaam teɓɓite leɗɗe ngesa ba fof? mbele on paami ko seytaane yinno wadde? o yinno ko nanude e hakkille hawa miijoji luurondirɗi e konngol Allah gongiyantewol ngol. ko ɗum waɗi mo wiide: mbele Allah wi, mbele ko gonga tigi Allah wi. haa hande ko noon seytaane gollorto. o woni tan ko e haɓaade konngol gonga ngol, sabu omo andi konngol Allah ngol ina wondi e sembe mo ina feññina penaale makko. seytaane ina andi gonga o riwirta fenaande kono annore riwirta niɓɓere ni. ko ɗum addani seytaane sikkitaade haala Allah. ko heddi e yewtere men ko keɗoɗen hakkunde hawa e seytaane. bindi ɗi mbi debbo o jaabi wi baajol ngol: amin mbawi ñamde teɓɓite leɗɗe ngesa ba fof, so wona teɓɓite lekki gonki e hakkunde mabbaki. Allah wi: woto ñaame heen, woto meme heen, woto on mayde. tan baajol ngol wi debbo o: muk, on mayata. kono Allah ina andi nde ñamɗon heen fof ma gite mon pertu. mbayonno Allah ni, gandon ko moƴƴi, gandon ko boni. ndew ko hawni seytaane haaɗani tan e sikkitaade haala Allah. o yehi hawa watti yeddude ka. holko Allah wino ma heɓ adama e hawa so ñaami e lekki ki hanno ɗumen ki? Allah wino ko on mayat. seytaane noon wi ko muk, on mayata. holi miijo mon e ɗum? hol hen kalɗo gonga? ko Allah walla ko seytaane? jarani ni ko eɗen jaabo. bindi ɗi mbi Allah ko kaddi gonga, fenaande wawa yaltude e hunuko makko. seytaane noon wawa darade muk e gonga, sabu gonga ala e makko. ko penowo kadi ko kanko woni baamum fenaande. kono seytaane haaɗani tan e wonde penowo, ko puntowo kadi. omo ƴoƴi no feewi. o ƴettuno ko fenaande, o jiiɓodiri ɗum e gonga. ɗum ene yiye e ɗum ɗo ko wi adama e hawa: so on ñaami e teɓɓite lekki he, ma on mbaano Allah ni, gandon ko moƴƴi e ko boni. seytaane wi: ma on mbaano Allah ni. ɗum ko fenaande mere, sabu kala bakkodinowo kono seytaane ni wayata. kono so wi ma on gandu ko moƴƴi e ko boni, o haali gonga, sabu caggal nde adama e hawa bakkodini ɓe mbawi sernude ko boni e ko moƴƴi. kono seytaane haalananiɓe ngal gandal ma lammirɓe. Allah koni wino: so on ñaami e teɓɓite lekki he, ma on gandu ko boni e ko moƴƴi.
te on mayat. Seytane noon ko ni wi so on ñaami e teɓɓite lekki he ma on gandu gonga e fenande te on mayata. Seytane ko penowo ko ɗum waɗi nde Allah wi on mayat nde o wi muk on mayata. Seytane waylaki ha joni ha hande omo haɓo konngol Allah ngol. Hankadi noon ko ɗo Adama e Hawa poti suɓade hakkunde konngol Allah ngol e konngol seytane ngol. Ko e ɗeɗo geɗe ɓe podno suɓade: jabde gonga o walla fenane nde, rewde joom annore o walla joom niɓɓere o, gonɗinde haala Allah walla haala seytane. Adama e Hawa ina ganduno ko Allah wi, kono ko sakkiti ko konngol Allah ngol natti nafde ɓe hay hunde, sabu ɓe natti gonɗinde ngol. E aya 6 he en ji ko Adama e Hawa cuɓino. Binde ɗi mbi: debbo o yi lekki ki ina weli ñamde, ina yooɗi e gite, ina uddita hakkille. O fetti hen teɓitere wotere, o ñaami. O rokki hen gorko makko gondunoɗo e makko o, on ne ñaami hen. E ndaw ko hawni, neɗɗo mo Allah tagi e mbaadi mum mbele ene anda ɗum, yiɗa ɗum, ɗofto ɗum ha abada, ƴeewe tan ko waɗi. O suɓinoma rewde gaño Allah o, o lundi Allah joom yidde o. Hono noon en jiino bakkat naatiri aduna. En jiino Adama e Hawa celiri laawol Allah, ñaami e lekki ki Allah hanno ɗumen ki. Haalpular en mbi bone ficcat laaci. En jii kadi ko waɗi bindi ceniɗi ɗi wiide bakkat ko e neɗɗo gooto rewi naati aduna, addori mayde. Mayde rewi e yimɓe fof, ngati yimɓe fof mbakkudini. So en jiɗi walla en gañi, fof ko noon yaari. Artude jinnaare mum bonani. Min e ma wondude e yimɓe fof ko e bakkat jibidina ɗen, te alay sago mayen, sabu ko en iwdi Adama. Ko kanko calinoɗo ɗoftade Allah o, ko kanko woni taani men. Kadi enen fof mbaɗen kono makko ni. Hol emen bawɗo wiide meeɗa wadde ko Allah haɗi? Hay goto. Wadde noon on jikku wasde ɗoftade Allah gonɗo e ɓerɗe men holto ummi? O ummi koye Adama. Bone ficcat laaci. Ko bakkat gonnoɗo e Adama o reɓi e men enen fof. Kono noon yaakaare gasani, sabu haala Allah ka wi no toñange neɗɗo gooto layniri kuugal e dow yimɓe fof ni, ko noon kadi gollal neɗɗo gooto pewngal layniri peewal gaddungal gurdam ngal e dow yimɓe fof. Ma en jii ɗum e jawte men garoje. Bandiraɓe, on jarama. Laawol ngol so Allah jaɓi, ma en bittu e ndeɗo simore ha jiyen ko kewno caggal nde Adama e Hawa celi laawol peewal ngol ndewi e laawol oñaare. Yo moƴƴere Allah jippo e mon. Mbatton hakkillaji mon e ko bindi annabaɓe ɗi kaali ko nde ɗi mbi: bakkat ko e neɗɗo gooto rewi naati aduna, addori mayde. Mayde reɓi e yimɓe fof, ngati yimɓe fof mbakkudini.